gooto. Hay e koyɗol, hay mi hoyɗataa ɗum. Awa yo tokora an aru, awa bete. Mo inni naatay ɗo on tigi su. Accu fiya. Awa yo tokora an aru. Yo tokora an aru, awa. Si tokora an ari bete jooni. Onon bete, awa, ko oɗo si wulli. Aɗa anota, laati noon kadi a noddo yeera kadi wiya kadi. Miɗa anndi. Sino faala jeɗɗo arata nde wootere. Tawta mo ɗo na ɓe njeetato. Dankoto ɓe fof maɓɓe kono gooto naatata. Mi ronka koy. Mi ronkida e makko goɗɗo naata wallitoo lan dankagol. Wela fii de seeɗa wulɗa. Mi wallitida e damol. Adi ko ɗum joƴƴini men ko quartier ɗo. Miɗo anndi noon. Ko ɗum joƴƴi noon, so tawi de goɗɗo e moodi mum no jooɗii no fija. Awa. Sinon, honno way ga? Ça va, nani, alhamdulillah. Monsieur Mago, parce que kanko ne ñande mi ari, o jooɗaaki. Haray mo yehi golle, billahi, no wula tun, ɗo inne ɗo arti, haray miɗo waya inna e ma. Bonooru hibaandu ndiyan te, wara lan feeti fey. So ɓe no mi ndaara ñaw woni hayno yaayira, yaay makko arda ga, yaay makko e cousine am. Miñan makko quoi. Ɓiɗɗo maɓɓe, on ndaarno ɓe ardira ga. Ko ɓe ar ñallo ɓe hoota ka, ko ɓe ar ɓe wontira ga pour de bon quoi. Ko ɓe ar ɓe wona ga ken. Ko ɓe ar ɓe wona ga, anndi ka ɓe woni ley ga kadi. Jooni himo darni. Ka ɓe woni ley ga kanko woni yoɓude. Maintenant ɓa Allah waɗi place no woodi. Ɓe ara ga men wona ga. Reedu man de ay ɗi mbuuɗi koy. Alaa tun woni addude ɗi mbuuɗi sende. Anndu mo woni waɗi jonde ma alaa en alaa sendude. Mi anndaa mi sendude ko watta kon ko yaasi. Ah bon? Ah, kono anndaa jooni kono ko hirlana mi yarlani. Mais accu de mi haalna ma wonde wootere. Dama. Anndi min gila law to, anndi ko ɗum innata la, moi je suis direct. Mboole hoore yo. I'm sorry yo. Ay gars, pour les choses, moi je veux pas tourner autour du pot, ma mi haalna ma direct quoi. Ay arrivé ɓen non. Fallait pas le faire en fait. Mais pourquoi? Voilà. Une très belle question. C'est qu'en fait, de nos jours, yimɓe ɓen, ko kala no état de vivida e moodi mum quoi. Seul. Kono vouloir addugol ɓen ɗon ɗo, entre les vieilles. Ko ittiɗaa o, a wata waɗde toujours satisfaisude ɓe quoi, en fait. Ah ouais, bien sûr. A faami? Donc moi, j'aurais aimé ko ɓe wonu ko maɓɓe ton. Tu restes ici avec ton mari. Ko heɓuɗaa o, c'est à défi, a waawi naɓande ɓe. Ko heɓuɗaa o, a waawi naɓande. Moodi ma ko heɓi o, tu conseilles à ton mari. Yo wallito ɓe financièrement, sur tous les plans, dépenses mo mari, ay mo débrouillarde, yo naɓan ɓe quoi. Mais hara na ya ini yo ɓe aru ga. Ça se fait pas, ça se fait pas, Rama, wallahi. Non, c'est une grave. Si on arrive trop tard, moi je te suggère, hein, en tant qu'ami, en tant qu'ami, je te suggère une chose. Si c'est pas trop tard, n'exige pas que je suis là, viens ici. Ay, non, un jour, kadi, arrête, il n'a vraiment, je t'avais dit. Ça, c'est déjà trop tard. J'ai informé mon mari et puis kanko kadi accepté. Bon. E ara woni min wona ga, ga no wulɗi trop. Et puis kadi ko yummiraaɓe non ɓe alaa problème. Jiwo maɓɓe on kadi mo yiɗi lan moƴƴa no. Mais jiwo maɓɓe on min wona e fewrooɓe. Tu vois un peu? Ko ɗum mbeɗa d'accord ko jaawa. Attends, moi, min si mi ari ɗo, ko mi arta ɗo, wona un mois, nder un mois encore, une fois ma deux fois mi arata mi renda ma visite, n'est-ce pas? Est-ce que ɗa yiyay défaut ji an? Une personne, tant que vous vivez pas ensemble. Anndi ko waare nde mankan ma woni mawɗo. Nani ko Allah, Dani, j'ai toujours été responsable envers toi, non? J'étais toujours de famille, Dani. Ay, ko la si Dieu ko tapiro ma, doga no ara ba wa joɗo da télé. Miɗo ñandi fi Allah. Na ya yeggutude. Donc, faites attention. Faites attention. Et puis, awa, jooni, 2 ans, il a woni trop tard. Ouais, donc, tu peux m'informer, ni modi, hein, et puis il a accepté, donc. Quand elle sera là, moi, tout ce que je veux te dire, essaye de ne pas tomber sur ces pièges, tu sais, les vieilles personnes. Plus elles sont âgées, plus on est très difficile, quoi, à comprendre. C'est pas facile, quoi, en fait. Donc, moi, je te suggère de faire doucement avec elle. Quand là, on est là, tu t'éloignes. Nani mawɗo. Quand là, on est là, tu t'approches. Surtout qu'avec ton mari, déjà, c'est sa tante, ko yaay makko. Ko waɗɗa ɓen ɗo wo, hay si tawi ko côté négatif waɗirɗa kam, kanko wawata yiide ɗum ɗon. Naam. O yiyay tun kanko inna donc, en fait, ko yaayi an a respectaali ɓe. Naam, baabe mawɗo. Accu tun fiyere yo ɓe ara ɓe soka, ɓe ala piiɓe ngu. Moodi an sokete sirete haa birki yana e hoore ma. Moodi ma ko fata yi mo wala toɓɓere. Subhanallah. Accu mi nani. Et puis, sérieusement, hein, sérieusement, blague à part fou. Ɗum ɗo ko mi fattata ɗon. A holi min un contre min, so yiɗa ko laawol o dogay. Iye. Sa hoolake ese, ñande ko min fotta, maƴƴina ko laawol dogay, ka ɗo saako maro, ko mi yetta saako mi artinana ma. Subhanallah, so ko film o. Hara ko no foti ka ɓe change e rôle ji, hara kanko maƴƴina. Et puis, age makko, ayo, age makko non ko, a yiide o yara ɗum, mais to wandi yiide si maaya. Min te pas. O fata ɗo wa ii. Min te. Age a ɗaɓɓidirɗa ɗo ni. Yaay, on acci hakke de. Eyi. Ko haqqille pay ɗum taw. Ɓati ko. Haray ko fii wondi ganga wonde yewde fii mum yaay. Donc, haray ko fala yewtugol on seeɗa. Alaa paykun, alaa erreur. Mais, so wondi e mawɗo ma, ko mawɗo on wonti muññoto. Donc, haray ko mi faala inde yaay, min hiɗen anndindiri moƴƴa e men. Donc, gasa haray kono e ɓeyngu wondi, woni wondaali. Kono woni wowtondira, woni anndindira. Min, miɗo anndi. E kadi miɗo waawi muññaade. Faami. Hannde, ko non Alla acci ɗo. Yo Alla yimɗo neene an, ben an fof e mum. Ɓe itti ɓe maayi, min kono mi anndi. Haa hewti ɗo ni. Donc, hara yaay, no tori on taw, ko adii kon, haqqi. Surtout. Donc, mi faala yaay, Alla hewti annabiijo. Ko na ndaaru dey, ko wona wowleede ko maa ko waɗi ko maa ko feƴƴi ko ndaarto. Ko ndaaru ko fewndi kon. Ɗo, hannde Alla muuyi, hay seedino e nder duuɓi. Si arɗon hannde e wontude ɗo kadi. Donc, ɗum noon ko fof ɓay ngurdam, ko ɓay ko nder ngurdam. Ii. Donc, faala yaay. E kala ko ɓeyngu waɗi on nder ka, na on ndaar mo kanko, on ndaara mi yaay. Na on tewto mo kanko, on tewtala mi yaay. To heɓu huunde ko satti on e mo yaay. Tawata hii ko senngo ko iwri ka ɓeyngu am. Ɓeyngu am tawa yiɗo mo hannde ko paykun. O yii, e onon ko yo muñño. Kanko a yiɗo mo hannde ko paykun. Mais, so tawi woni ko joytori mi haqqille mon ɗen, har na haqqille amen joytorɗon mi. Mi sikka, mi waɗay on ko metti yaay. Ay, ɓay ɗon anndi toujours ko paykun, ko paykun ɗum. Yo ta ko min paykun e jooni. Yaay. Donc haray, ko fii ɗum mi faando yewtu seeɗa, si mi yalta bimbi. Ella ala. Miɗo nani, miɗo jaɓi, miɗo weltori. Naam. Ko woni mi yiɗaa ko forcé ma exigeaneede. Faamina wasi ko kanko on tigi tagu ma. Si ardii an mi jaɓata. Kono wowlirɗaa ɗoo nii, no weli no hitti. Piiji buy feƴƴi. Yimɓe wondataa hara ɓe haɓaali. Ɓen Alla, neene ɓiɗɗo haɓay, ɗenngal ngal e ñiire nden haɓay, hawre bona ko haasidi boni. Awa hay si ɓe yimude miɗo waɗu ma, alaa ko mi waɗaali ma. Si miɗo waɗuno ma ko lutti e ma, hara ko satti e ma. Hara mi du'ananooki ma, a heɓataano sifa ko heɓuɗaa ko. Naam. Min, sa yii, awa Aysatu Wansan ƴamanii ma, mi fanki ko law, meɗen weldi. Alaa ko alaa kay wowleede, alaa ko dewol maa ngol alaa e wowleede. Min no mi ndaarata ɗum. Ay ko min newu ma. Ɓeyngu ma, sina hara o pompa yan, mi wataa mo tooñude. O waɗaali lan, o waɗataa lan. A faamani? Naam. Min ko mi mokoba, mi wonay mokoba. No ardirɗaa ɗoo nii ko en gooto. Ko wiiɗaa yo mi waɗu woo, mi waɗay ko. Sa ardii haray ɓe yato pompii ma, ɓe ga yewte. No, yaay, astafurlah, na taƴgol on, na taƴgol on haala yaay. Min hay gooto wata pompude la yaay. Ɗum anndi ka nan ɗo ni yaay ko lutti ɗo ni hannde. Miɗo anndi ko moƴƴi ɗi, miɗo anndi ko boni ɗi yaay. Kala ko mi darata hii, si mi waɗi ɗum ɗo nafay la yaay, ko ɗum mi waɗata. Hay gooto forsa la yaay yo ngar ɗo. Ko ɓeyngu an kadi ndaare kadi kanko tawi mo faala hii yaay kadi yo ardu ga wontiren ɗo. Tawi mo yiɗi on. Donc ɗum ɗon tun mi tawi mo yiɗi ɓeyngu rande ko moɓondirta ko nokku mum.